आता तुम्ही सूर्याची इच्छा आठवण सांगा काय this is especially for the Western people. 108 names of the sun, because you all need the sun very much, and little bit you should have from us. Om Tameva Sakshat Shri Suryaaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Aryame Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Bhagaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Drashte Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Pushne Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Arkaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Travitre Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Ravaye Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Prabhastare Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Ajaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Kalaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Mrityave Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Datre Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Prabhakaraya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Prithve Tejase Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Vayupurnaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Somaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Bruhaspataye Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Shukraya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Budhaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Angarakaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Indraya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Vivasvate Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Diptanshave Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Suchaye Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Shauraye Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Shaneshwaraya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Brahmane Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Vishnave Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Rudraya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Skandaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Vaishvanaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Yamaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Vaityutaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Jatharaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Vedanaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Tejasampataye Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Dharmadvajaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Vedakarte Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Vedangaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Krutaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Sripadvaparaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Kalaye Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Sarvamalapadme Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Kalakashtamurtaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Kshayaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Kshanaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Samvatsakaraya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Ashwathaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Kalachakraya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Vibhavasave Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Purushaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Shashvataya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Yogine Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Avyaktyaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Sanatanaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Kaladakshaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri Prajadakshaya Namaha. Om Tameva Sakshat Shri
नमः ओम तमेव साक्षात् श्री भूताश्रयाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री भूतपते नमः ओम तमेव साक्षात् श्री सर्वलोकनमस्कृताय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री द्रष्टे नमः ओम तमेव साक्षात् श्री संवर्धकाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री वन्दे नमः ओम तमेव साक्षात् श्री सर्ववैष्णवे नमः ओम तमेव साक्षात् श्री करोद्धाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री अमृताय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री सत्याय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री बालवे नमः ओम तमेव साक्षात् श्री कामदाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री सर्वमुखाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री जयाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री विशालाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री वरदाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री सर्वधातुदेवाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री मनस्वर्णाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री सुदादये नमः ओम तमेव साक्षात् श्री शुद्धकाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री प्राणदायिनी नमः ओम तमेव साक्षात् श्री धर्मोत्तरे नमः ओम तमेव साक्षात् श्री सुंदरकेतवे नमः ओम तमेव साक्षात् श्री आदिदेवाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री आदिदेवताय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री परमात्मने नमः ओम तमेव साक्षात् श्री अरविन्दाक्षाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री पित्रे नमः ओम तमेव साक्षात् श्री नाथे नमः ओम तमेव साक्षात् श्री पितामहाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री सुरदाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री प्रजापालाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री मोक्षदाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री विश्वेश्वराय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री दैवहस्ते नमः ओम तमेव साक्षात् श्री प्रजापतात्मने नमः ओम तमेव साक्षात् श्री विश्वात्मने नमः ओम तमेव साक्षात् श्री विश्वरूपाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री चराचरात्मकाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री सुख्यात्मने नमः ओम तमेव साक्षात् श्री वैद्ययाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री करुणातीर्थाय नमः ओम तमेव साक्षात् श्री वसुमते नमः ओम तमेव साक्षात् श्री सतिपूजनारायण नमः ओम तमेव साक्षात् श्री निर्मलाय नमः